W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bracia, lubi sestre, kniezu, lubi wasadni, dżęca so znowa nastaja putnicy do Krupki. Na spoczatku nieszpora sme zase użonować naszych młodostnych, którzy so napuć nastaja. Stajnie wokoło Świętej Hany, tak tam wokoło Krupki so praj, przykadzieja Serbia sem, zobychu tu so doверili Mačeri Božej bohosudowie. Jedženc Joachima a Hany, wczoraj byše Jakuba starszego, wszystkim, którzy szmena nosza po tutych świętych, tutego miejsca, daj Boż Bożok meni nam. Sami poručimy su jemu naszemu Bohu a prosimy, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu wszelcy. A vás všetkých, modlite sa za mňa, keď kniazy našemu Bohu. Smí sa nad nami všehomocné a miłostivé Božo a spušťujši nám hriechy doveč nás do večného živenia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożo, szkitarjo wszystkich, którzy są na Tebie nadzieja.
Bez Tebe nie je niczo dobra światy. Wuliwaj swoją miłość do nas a pomhaj nam, zobychmy zachodne wiece używali tak, zo nie zubimy wieczne. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Čitanje z prvnej knihy Králov. W wonych dniach zjewi so Salomonie nocy wosnie jawy a praj, proś, što mam ci dać. Salomo praj, jawy mój Boże, ty su swojego wotroczka na miejsce mojego nana Dawida za krála ščinil. Ja pak se mody a nie wiem si rady. Twój wotroczk pak stej wosrecz twojego ludu, gotruż si uzwolił. Tak wulkoho ludu, zo so nie da ani zličić, ani wobličić. Tuž daj swojemu wotroczki giečbliwu wutrobu, so by rozeznawał mje swym a dobrym. Študźe by hewak zamu na tutym twoim wulkim ludom kniežić. Jawe so lubieše, so by Salomo tajku prostu upraju. Dohodla prajawe k niemu. Dokelž so runie tutu prostu upraju, a nie so żadał za duchim žiwieniem, za bohatstwom, abo za smierciu swoich nieprzeczelu, ale wo strowy rozsud, so by na prawo dziwał, le dohodla chcú ci prostu spełnić. Le dam ci tajku mudrość a rozumność, kajkuż nie przed tobu nichtu miał, a też po tebie nichtu nie zmije. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista apoštola Pawła Romianam, bracia sotry. Wiemy za tym, kiż Bohu lubuja, wszystko pomaga k dobremu tym, kiż są po jeho przedwidzeniu powołani, przetoż tych, których je wun przedwidział, je wun też przeznamienił, za bychu podobni byli jeho syny, kiż mieješe być między mnohami bratrami prenorodzeny. Kotryż je wun przedpostawił, tych je też powołał, a kotryż je powołał, tych też wosprawił, a kotryż je wosprawił, tych je też przekrasnił. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja.
niebesa ziemię. Ty si potaństwo królestwa maliczkim pozywił. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczynienia po Mateju. W onym czasu rzeczy Jezus ksyłam z niebieskim królestwem ma so kajż z pokładom skowanym w polu, gdyż jon człowiek namaka, skowa jon a wotenże z radością nad nim przeda wszystko, štož mieješe, a kupi to polo. Z niebieskim królestwem ma so tež kajž z przekupcom, kiež dobre parle pytaše, a jednu druhotnu pardu namakawši wotenže a przeda wszystko, štož mieješe, a kupi ju. Dale ma so z niebieskim królestwem kajž ze syču, do morja puščena romadži šelake ryby, gdyż je pełna wučanuju nabriju, a sejdžo wubieraja dobre od cudobjov, špatne pak metajú preč. Tak bude tež na koncu sveta. Janđeljo vujndu a oddziela zwych od sprawnych, a cisnu ich do woniweje piece. Tam bude płacz a kšipienie zubov. Ste to všetko zrozumili? Prajichu jemu, haj. Na to dodam, tohodla so kóždy wučer rozwučene we wiecach niebieskiego królestwa runa hospodarie, kiež wudobyła ze swojego składa nowe a stare wiece. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratca, lubi sestre kniezu, lubi osadni. Drude so niech to prasza, što da je ludziom dženca važne. Myslu, tajku vatmu omili dać. Dženca kładu ludzio važnosť na to, so knieži tak menowana work-life balance. Po takim dziełahaj, nic pak przewele, tež dość czasa za swójskie zajmy. A samo zrozumliwe, ludzie chcedza niech tu być, niech to mieć, co dere czuć. Tež žadosť za wiecznej młodosću postaja mnohich. A gdyż wupsza dadaš, zwieszczysz tež tole. Ludziom je ważne, wo mudrość so pracować, miru dzierżeć, kedźbliwe być. Tomasz Akwinski, któryż bieżyły od 1225 do 1274 prawi, wo mudrość so pracować je to najlepsze, štož może człowiek czynić. Dokelž w tutym pracowaniu hižo dostała wun džil toho zboža, kotryž mudroho obdawa. W tym pismie podawa so nam też podobne myślenie o mudrości. Tak reka w knize przysłowow, mudrość je garant za zbożowne żywienie. A kniha Mudrostcze formuluje, štož mudrość zacpiewa, je niezbożowny. Jako ideal mudrości opisa so starozakonski kral Salomo. O nim zonimy o sobie z prvnej knihy králov a tež z druhej knihy Kroniky. Što to bie Salomo, syn krála Davida bum bie a jeho žony Batsebe. On bieše 40 let dlho král. K nemu přikadžachu ľuďo, zobychu se dali radžič. A legendárna je jeho ráda nastupajo dziecko, o kotrymž nidom dwie žony prajištej, to je moje dziecko. To so zadani junu čitać dokładnie. W prvnej knize králov, 3. kapitel, od 16. linky sem 16. stučka. Skrótka prajne, tam, gdzie o to,
Wón dobyše pruwować, štuje to woprawdźita mać, a na koncu se wukopa jako mać wona żona, kotraż je radšo so dziecza zdała, hać żeby so dzieczu nešto špatného stało. Czytajcie sami. Za czas krála Dawida kniežeše mir a kraj so dere wuwiwaše. Jako poča po nim šo rozpadować, so jeho wuznam jeszcze wyższe hodnočeše. Tež v Nowym Zakoniu opisa so jeho czas jako przykład krasnego żywienia. Dženca sme pri nim čitaniu slyšeli, knieže, daj tvojemu otročke keďžbivu utrobu, zoby między złym a dobrym rozeznawał, a mógł mudre kniežić. Za tedeši czas je to typiskie za człowieka, któregoż możemy za mudroho mieć. Dokež taki człowiek wiedzieše, rozeznawać moc między złym a dobrym je płot mudrostcze. Aż tuż knieži ma o sobie samowitość. Mudremu kniežičele nie o swoją moc, ale o deremeče luda. Drugie so prašeš, što je na tym nie tak wuriadne, so dobi se to jeszcze no rec. To jungkrotne w tych słowach je, że pokaza każda odmowa na počink nesebičnosće. Salomon nie prosi za siebie, on prosi o wiedu, o grad, o to, z czymś może drugim pomagać. Myśmy dżęca żywi. Ladamy li na wielką polityku w Europie, a w naszym kraju chcemy zwieścić taka osoba, kaž Salomo, so dżęca lidema namaka. Što zasadzuje so woprawdźe przy nim redzie za szeroką bazu. Što nie lada przede wszystkim na swoje przejścia, na swoją stronę. A też to możemy rzec, hej, to nam je za napanie, dokež na drugich ladać je přece lahko. Salomo nie je na drugich ladał. Nie je so prašał, što oni činia, što maja abo moža. On je sebe so prašał, što môžu ja do skutka stajić, za čym môžu ja so prašeć, żeby so tym, ki su mi dovereni, derešlo. Teksty džencišeje nedžela przeproszają nas k tomu, żebyśmy so prašili, sim da ja sam dość altruistiski. Widzę potrebu bliższego, żebych się za siebie przał dary, z którymiż mógł drugim pomagać. A wieso mamy so prašeć, kotre poča mam ja Bohu. Bo Bohu ryka, wszyscy, których je do czasa spoznał, je on też do czasa za to postawił, żeby podziel mieli na wašniu syna, żeby tutun był prinjorodzenny mnohich. To ryka, pracuju se ja o to, żeby z najmniejsza troszku brat, sotra, bliższego był. A skończę mamy so prašeć, za co nałożył swoją energię. Pytam ja za tym, što je tun mi dowiereny drohotny pokład, abo dosaha mi, zo słuszam k pošitkovnosti. Niech Bóg każdego z nas żonuje z mudrością, kotruż on daruje. Za nie bychmy zryszczyli we swojskiej pošitkovnosti, ale za bychmy wiesowie dżil jeho skutka na ziemi byli. Amen.
Modlimy się k Jezusie Chrystuse, który się wyszedł z domu a z plaha Dawida. Za nasze chrześcijanskie swojby, zo bychu młodzi ludzie w nich we wierze odrosli. Prosimy Cię, usłysz nas. Za kubłaki a uczeriów, zo bychu so dzieci kubwają po Twoich kazniach mieli. Prosimy Cię, usłysz nas. Za pytacych człowieków, zo bychu Tebie namakali. Prosimy Cię, usłysz nas. Za naszych dziedów a włóki, zo bychu so ze swoich nučatów radować smieli. Prosimy Cię, usłysz nas. We swoich osobinskich należnościach przywobroćmy się Jemu naszemu Bogu. Prosimy Cię, Usłysz nas. Żomocny Boże, najzbożniejszą knieżnu Marię ze starości je starszego Joachima a Hanny dowierzył. Na jej zastupnictwo pomhaj nam przez Chrystusa naszego knieza. Amen. Modlcie so wszyscy, żeby su moja wasz łopos spodobał Bożemu mocnemu Ojcu. Dobrociwy Boże, przyjmij dary, któreśmy z Twojej dobroty dostali. Niech Twoja moc we nich skutkuje, zaposwieczuje nasze żywienie a nas dowiedu do wiecznych radości. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Rozbijmy utroby. Dziękujemy so Kniezie naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Za soczyn stania wszędzie dziękujemy Knieże Święty, Wódczeho mocny, wieczny Bożo. Ty se świat ze wszemi jego mocami do żywienia zwołał, a zmiany czasu postawił. Człowieka se siebie podobno stworzył, a jemu szubobdziwajnu stwobu przepodał, zoby jako Twój pomocnik na duszy z Twojej stwobu knieżył, a wulkotnoście Twojej skutków dlacze chwalił przez Chrystusa naszego Knieza.
Tebie niebio a ziemia, jangelio a arcjangelio uznawają, uchwaluja, nieprzestajnie wyskają. Woprawdźe światost, knieże, żołoż je światost, czy to dlacze prosimy. Posvěću te daraj z rosu swojego ducha, zobyšte nam byłoj ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predehacz so wun dobrowolnie czerpenie wuda za wun kleb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim wučomnikam prajo. Zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktéž zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim wučomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohich przelata k vodawaniu richu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożenia. Dziękujemy Ci, za Ty nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemi rozbrojeną, a wudospełnij w lubości. Gromadźe z naszym bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewšim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordosność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po nie do wiry śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebiesach, świeć Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo,
Umoż nas, knieżeła Ty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy od grycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Nieže Jezusa svojim apoštolom se praju pokoj vam zavostajam, svoj pokoj vam davam. Prosimy Cię, nie leda na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże, Leče Jenio Bože, Kotrož zabira rychy sveta.
Módlmy so, Knieże Bożo, przyjęliśmy sakrament, który się trajny w opomnienie cierpienia Twojego Syna. Daj sobie tutun dar Jeho niebuprajnie lubości Ty u naszej zbożności. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję młodziewieniam, dżens w dwiemaj, po takim na spoczatku nyszpora użonuje się młodostni na putniku, a nie do krupki. Putniskie kemsze w krupce są sredu 10 godzin. Dżakne kemsze putniku tu w Kroszczycach są piatk wieczor 19 godzin. Różuc modli sobie w Kroszczycach od ponedźel do piatka 18 godzin cicci, w klosztrze niedziel do dwiemaj, w utoru 18 cicci, a tutun tydzień sredu rano nic. W Woklecach utoru 19 godzin a czwartk 17 godzin cicci. Kemše w Woklecach są czwartk 18 godzin. Własadne przedstawicielstwo zetka są w utoru 19 godzin na farę. Księskie zryczenie za przychodny miesiąc je piatk wieczor na farę. Ta spowiedź do porcjonkule je sobotu 17 godzin w Różeńcze pola 4 spowiedników. W Kroszczycach piatk 18 godzin cicci, sobotu 16 kajsztyż 18 godzin. Zbierka dzień za tydzień i w klosztrze za nalawki namiestnie tu w Kroszczycach za wasadu. Sakrament Svetého manželstva chcete si zaudać, prosite wiernych o modlitwu, przypojetaj so trzeci raz Oskar Hausch z Pančic Kukowa a Krystiana Bukec z Nebelčic, wobaj katolskaj. Jej wirowanie jest sobotu w Nebelčicach. Drugi raz Michał Popela z Jasince a Krystian Dornikec ze Smerdžaceje, wobaj katolskaj. První raz Benedikt Groß, katolski, a Maria Rabinka Stolberg z Neradec, katolska. Prostwy na miejczele roa na ostatnim kirchowie. To prynia prosimy letuši popłat za wudržovanie roa na fara zapłacić. To potrechy roa, kotrež buchu od leta 2020 sem założone albo podleszene. Ta druga, prosimy podleszenie używania albo wotadacza roa na fara przyzewić, gdyż bie przywózne albo bu w lecie 2006 pokowane, gdyż było używane roa 2021 podleszene. Biskupstwo Dreżane Mišnjo przeproszuje sobotu 5 septembra na srebrny biskupski jubilej knieza biskupa Heinricha Timmer-Eversa. Pontyfikalne kemsze w dworskiej cyrkwi są 10 godzin ciceci. Serbskie wosady przeproszuje drużki, a żony w narodnej drasce są na kemszach obdzielić. Busy odjedu rano 8 z Budyšina przez Radwor a Bačon, z Kulowa przez Ralbice a Nebelčice a z Kroszczyc przez Pančice Kukow a Wotrow. Na osobu zbiera so przynoszk w wysokości 10 euro. Rocza izba je 12 godzin ciceci. Prosimy so hać do 14:08 na farę przyzewić. Porjad Bożej służbu. Jutce ponželu sedemich za Rozaliu Lukaszowo, manželsko Pahowa a synów Petra a Jana ze serbskich Bazlic. Utoro rano za kude dusze skazana z Kroszczyc. Sredu 10 w Krupce, czwartk wieczor w Woklecach, piatk wieczorne kemsze za zemretego Tomasza Czornaka, synów Michała a Marka a nuczku Anastaziju. Sobotu 16 godzin se ta spowiedź, w Różeńcze 17 godzin, potem 18 godzin se tu se ta spowiedź, a kemše wieczorne za zemretego Jurija Mirčenka, manželsko Heinžu, syna Jana, kajšte żywych a zemretnych swojbych z Kroszczyc. Dżens za tydzień rano w 7 za zemretego Tomasza Lebzu a zemretego starszego z Kroszczyc, kajšte zemretego przychodnego starszego z Horkow. Dopona kemše za wasadu. Na pojednačích za zemretu Brigitu Kubicovú z Lejna, potom tež zaso dvěmaj nyšpom. Vám všetkým zapłać Boh za zhromadné páčo, přeju vám vočas sviatcu nedželu, uprošme si Božie žanovanie. Dnes buď s vámi. Niech was pożenuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.